drugo gnezdo, drugi poskus. Oteženo, dobro, zelo dobro. Gledamo vrlo, da. A damo tam. Ma dajte sem pa je. Damo tam raje, a? Vržimo ti to. Ja, ma čakaj. Primoramo raje sem, lepo. Kam? Po to vejo. Ja? Kaj praviš? Ja, ma polno vržiti to. Zasukano, stari. Šlahto? Ajde. 1, 2, 3. Vertikala. Ajde, u pizdu. Kaj mora? palce, ne? Jaj.